Ça. Lundi prochain sur T'es Fou. À l'occasion de la semaine de la protection de la nature, T'es Fou te propose une programmation spéciale. Comment faire des économies d'énergie, ne pas gaspiller l'eau, trier les déchets, protéger les animaux. Chaque matin, découvre avec tes héros des solutions pour agir au quotidien afin de sauvegarder la planète. La semaine de la protection de la nature, c'est à partir de lundi prochain sur T'es Fou.